I mua i tā tātou rongo kōrero i a Rereata Mākiha ko Waihoroi Shortland tētahi o ngā tohunga reo o te motu, mātanga whakaari hoki, ā, he kaitōrangapū hoki i tōna wā. Engari i tīmata rā tāna kake i ēnei taumata ikeike o te ao nei i konei i te karere nei. I haere tahi rāua ko Derek Fox ki te kura o Tīpene, nāwai rā, nā Fox tētahi tūranga i te karere nei i whakarite mō Shortland, ā, ko te toenga o te kōrero he hītori. Anei rā a Rīpeka Timutimu. Ko tēnei mea ko te hīkoi whai mana, take tika. Kia pai te haere. Mehemea ka uia e Whina Kupa, ka uia hoki e Shane Jones, I whakatūngia ai hei āta wānanga, hei āta tirotiro i ngā āhuatanga o te Māori ake. Kua waea a Te Waihoro Shortland ki te hāpai i te reo Māori. He nui ngā wā i a mātou i te tīmatanga, ā, i te kinohia tō tātou reo, i te kinohia tō tātou kanohi, kahore i te kitea whānui i roto i ngā mahi a te pouaka whakaata i roto i ngā tau roa, ā, e taea e koe te huihui katoa ngā Māori o tō mātou wā ki roto i te pouaka tarewhounu, ā, ka hui ai mātou piki hui Māori tērā. Tēnā pea ngā rā tata nei kua kitea. I haere a Shortland ki ngā hau e wha o te motu hei kairipoata mō Te Karere. Nā i puta ia ki ngā hapori kāore e kaha kitea ana. Ko tōna whāinga nui i taua wā kia whakaatu atu i te ao Māori mā te reo me ōna tikanga. Ahakoa he nui ngā kaikōrero o te ao Māori i taua wā e āhei ki te whakapuaki i ō rātou whakaaro ā, mō ngā take o te wā i roto i te reo Pākehā, ehara i te mea he aha, engari i taua wā i whakaritea tūturu ko ngā reo whakautu, ngā reo kawe kōrero me Māori. I ngā tau 80 he torutoru noa iho ngā kanohi Māori i te pouaka whakaata. Heoi nā te reo o te karere i whakaara ake i ngā whakaaro kaikiri a ētahi i Aotearoa. He aha ana koutou i runga i taku pouaka whakaata? Ka pākaruhia au taku pouaka whakaata ina puta ano koutou ki runga. Ka mea atu mātou, Tēnā, tīkina te hama i a ia tonu nei, pākaruhia i a au e kōrero atu nei ki a koe, kia rongo atu au e pakaru ana. Ērā momo, ērā momo tohetohe a mātou i tērā, i tērā hunga i taua wā. He ai ki a Shortland, ehara ia mō te tuohu, e whakahīhī kē i ā rātou mahi. Kia tika rā anō te noho a te taonga i herea ki te Tiriti ko tō tātou reo nā tērā. Ko te karere tonu, ia, ko, ko, ko ia te, te pītau whakarei o te waka o te reo i roto i tēnei mahi whakapaoho pouaka whakaata. Kāre e kore ka noho tonu a Te Karere hei waka kawe i te reo Māori. I Ōhinemutu ko Waihoroi tēnei o Te Karere. Te Waihoroi, he tohunga reo, engari, he tohunga hahau pōro, he hara hoki.